So, aku bakalan bikin squishy collection ya. So, squishy collection aku yang pertama adalah, ini aku acak-acak ya. Aku punya squishy ini. BTW squishy aku udah pada lama dan aku dari dulu itu pengen banget bikin video di YouTube tentang squishy. Cuman kayak nggak keburu, terus kayak masih sibuk orang tua aku, jadi mulai sekarang aku sendiri aja yang bikin videonya. Dan squishyku udah pada crack, udah pada hancur, jadi maaf ya. Ini soft. Ini soft. Ini license ya, by Sunny Squishy. Ini kalau kalian gak percaya. Tapi license-nya kayak udah kena crack gitu. Mudah-mudahan kelihatan lighting-nya. Kayaknya gak bakal kelihatan deh, maaf ya. Ini udah crack tuh. Tapi ini enak, soft, slow. Next, squishy collection yang kedua, aku punya squishy ini kupingnya udah patah yang satu, terus di sini udah ada crack. Semua squishyku udah ada crack, cuma ada satu squishy yang belum, karena itu baru. Maaf ya squishy kayak gini, jadi maklumin aja. Ini tebel, cuma kurang slow. Ini soft banget, harumnya masih kecium. BTW ada temen aku. Next, yaitu aku punya squishy ini. Asli aku punya crispy packagingnya, cuman kayak menurut ibuku kayak sampah gitu, jadi ibuku buang. Mendingan gak usah pakai crispy packaging, kata ibuku. Ya udah. Tapi aku masih pengen pakai crispy packaging. Cuma nanti aja lah beli. Yang ketiga itu ini itu kayak nggak tahu apa, cuma hidungnya kayak hewan gitu ya, tapi aku nggak tahu namanya apa, jadi bisa komen di bawah. Ini soft and slow dan ini recommended banget untuk dibeli karena harganya cuma 10.000 doang. Tapi tokonya aku beli di Desa Cijulang, di tempat rumah nenekku. Kalau ada yang tinggal di situ silakan beli aja. Maksudku kayak ada toko mainan di tempat rumah nenek aku, itu namanya kayak, kan tempat rumah nenek aku itu ada di Desa Cijulang dan itu banyak toko mainan, biasanya ada di situ kalau squishy. Kalau aku sih banyak nemu kayak gitu. Next, aku punya squishy ini. Itu udah lama banget squishy-nya. Ini hard, tapi dia license. Aku kalau nggak salah dulu beli harganya 100.000. Ini dia. Maaf ya, suara aku kayak nggak kencengan nih. Squishy-nya ada tanda license by Sunny Squishy. Ini udah potel semua. Ini udah crack sebelah sini. Ya Allah, tuh. Terus ini tangannya udah potel, ini udah potel karena ini memang udah lama banget ya guys. Udah lebih dari 5 tahun. Ini squishy yang dari semenjak aku di Jepang, karena dulu aku tinggal di Jepang terus pindah ke sini. Hard tapi warnanya bagus. Next, aku punya squishy ini squishy baru aku dan nggak tahu kenapa cantelannya hilang. Itu ya. Ini taruh situ aja ya. Dan ini belum ada crack sama sekali. Ini itu kayak roti
nanti. Aku nggak tahu ini apa, jadi bisa komen di bawah juga ya. Ke belakangnya, tapi ya suaraku agak kecil dikit soal serak ya. Terus aku juga agak pilek. Ini hard ticket cuma lucu, untuk dibawa kemana-mana bisa. Next, aku punya squishy roti dan ini udah lama banget, yaitu ini. Aku lupa namanya apa, karena bulan ini kayak aku jarang main squishy gitu guys. Jadi maaf ya kalau aku kayak udah lupa namanya, terus udah crack segala macam lah, pokoknya maaf ya. Ini nggak enak untuk di squeeze, ini soft tapi uangnya terlalu menyengat, jadi nggak suka aku. Slow rising, nggak terlalu slow. So next, yaitu aku punya squishy ini. Ya ini tuh kayak I love coffee. Ya kalau nggak salah sih judulnya itu namanya. Ini udah crack juga, minta ampun sumpah nih. Oh my god. Dulu kalau nggak salah aku beli harganya 120.000. Akhirnya mau beli Yummy Bear cuma kemahalan, makanya kita beli ini. Dan ini license by Sunny Squishy. Tapi udah kena crack guys, tuh lihat. Maaf ya teman-teman. Tapi ini enak banget untuk di squish. Apalagi dari crispy packaging, karena aku lebih suka pakai crispy packaging. Cuma kalian tahu lah ya, crispy packaging aku kayak gimana. Udah pada dibuang. Karena kayak udah kapel, kata ibuku, ya udah ibuku buang. Next, aku punya squish ini. BTW ini aku beli di Jakarta ya. Bakpao dan ada smile emoji dan eyes-nya itu kayak matanya kayak ada love. Lalah, maaf ya. Next, aku punya squishy ice cream. Ini tapi yang tiny, yang kecil, yang mini maksud aku. Oh my god, aku lupa banget sih mini apa. Mini aja lupa guys, maaf ya. Betul, ini bukan ori packagingnya ya. Akhirnya yang packaging ini itu punya squishy ini nih. Next, ini ada juga yang masih di crispy packaging. Tadi kan ada yang enggak, ada yang ayah. Cuma yang crispy yang pakai packagingnya itu cuma ada 3 squishy doang, 4. Udah crack, ya Allah, kenapa? Aku itu orangnya nggak suka nge-squishy padahal, soalnya sayang gitu. Cuma tiba-tiba karena mungkin aku kan punya adik, dia kan cowok ya, nge-squish, wow, minta ampun. Atau udah lama terus kayak udah jarang dimainin, makin crack gitu. BTW ada temanku, kamu ikutan? Salah. Next, bagian kamar lah. Next, ya itu aku punya squishy.